Torpaa taamaalilluni Kangaatsiarmiut marloraarput. Pisoqasaat suli ataaseraqqasut. Lars Iversen periarfissarsiorpoq kisianni ilimi tunisaqarani Kangaatsiarmiut anisimmassuk. Aap, attavilerukkaluarattagooq, attavineqqippugut. Qujanartumik. Ai, ala. Kak. Iliarsip arsaq naloriummagu silammut, avammut anisiinnarlugu. Maannakkut Pisoqasaat ilummut sinnippaat Lars Iversen. Carl Frederik Lerch Pisoqasaani isertinneqarsimavoq. Aammalumi Aqqalu Zeebimut Lars Iversen tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa. Maannakkut Kangaatsiarmiut sinaaninngaanniit ilummut isummissapput. Aamma iluatsinngitsoorlugu Lars Nielsenip. Ai, ala. Sakkortuarsuarmik isummillugu stortorluni ammut taamaallaat titarneq nalaanut inissittoorami. Aamma illuatungaani ajugangaatsiaq. Kangaatsiarmiut iluatsinngitsooraat. Pisoqasaat maannakkut ingerlatsipput. Lars Iversen. Carl Frederik Lerch, ilummut. Ilummulli. Avammut. Lars Nielsen maannakkut periarfissarsioraluartoq. Kangaatsiarmiunit anisinneqarmat maannakkut hjørnertussanngorput. Lars Nielsen maannakkut hjørnernissaminut piareersarpoq. Aammalumi tunniussaa Lars Iversenip isimmikkaluarpaa Kangaatsiarmiunit asserneqarmat avammut anilluni. Ala, Lars Iversen isertitsingajavippoq. Stolpe eqquinnarlugu animmat. Måli, aammalumi Kangaatsiarmiunit attorneqarsimammat. Hjørne, aammalu maannakkut Pisoqasaat hjørnissapput, ala. Kangaatsiarmiut maannakkut siullermik siumut saassussipput. Aamma tassalumi Kangaatsiarmiut Utoqqasaat Kangaatsiaq tunioraatereerlutik. Målip saatungaaninngaanniit tunineqartup isertippaa nummer 5. Taanna taakkuuku kingulliit atii uani allanneri normuisa allannguutaat. Paasinngitsooratsigit Kangaatsiarmiut. Taamaakkaluartoq Kangaatsiarmiut 3-1-imik siuaqqapput. Unamminerup naammassinissaanut minutsit arfineq-marluk arfineq-pingasullu akornanniittut. Pisoqasaat maannakkut periarfissarsioraluarput kisianni tunniutinngitsoorlugu iliminnut Kangaatsiarmiut tiguaat. Siumut Jonas Lundbladip iluatsinngitsooraa arsaq animmat maannakkut Pisoqasaat måliminngaanniit. Sakkut Lars Iversen maannakkut periarfissarsiorpoq. Aqqalu Zeeb Lars Iversenimut. Aammalu Pisoqasaat maannakkut hjørnerlutik Lars Iversen, Carl Frederik Lerch, kisiannili aamma iserteriaraa. Attorneqarsimammat Kangaatsiarmiunit. Aap, Kangaatsiarmiunit anisinneqarmat. Karli Filemonsen cornererluni anisimmagu Pisoqasaat maannakkut arsamik suli ingerlatsipput. Aap, aap, Karl Frederik Lerch. Iluatsinngitsoorpaa Jonas Lundblad maannakkut kisimi isertitseriaraluarpoq kisiannili måli saneqqutilaaginnarlugit. Pisoqasaat maannakkut Lars Iversen. Unammineq suli tassa ingerlappaat maannakkut illuatungaani illuatungaanut. Pisoqasaani nummer 10, Aqqalu Zeeb, periarfissarsiorpoq kisianni iluatsinngitsoorlugu. Pavia Siegstad. Ai, ala. Lars Iversen isertitseriaraluarpoq målilli saneqqutiinnarlugit. Kangaatsiarmiut maannakkut sinaaninngaanniit aallartitsissapput. Unammineq 5 minutsit ataallugu maannakkut sivisussuseqalerpoq. Kangaatsiarmiut pingasoqaqqapput. Pisoqasaat ataasiaqqasut. Målspark Pisoqasaaniit aammalu. Iloriuppallaartorlugu iliminik tusaqanngitsoorpoq. Maannakkullu animmat Kangaatsiarmiut sinaaninngaanniit. Ai, tassalumi aamma. Måli inoqanngitsut. Tunineqariasaarluni ersiutersaarnerani isertitsivoq. 4-1 Kangaatsiarmiunut. Pisoqasaat Qasigiannguaneersut suli ataasiaqqasut. Periarfissarsiorput Harald Nielsen. Kisiannili anisinneqarpoq. Aap, Pisoqasaat Lars Iversen. Karli Filemonsenip. Minnerliora animmat. Kangaatsiarmiut sinaaninngaanniit. Harald Nielsen. Arsaq tiguaa maannakkullu tunniunnerliortoorlugu Kangaatsiarmiut tiguaat. Minutsit pingasuinnanngulerput unamminerup naammassinissaanut Pavia Lundblad. Imaluunniit Pavia Siegstad. Periarfissarsioraluarpoq iliminik tunisaqanngitsoorluni. Pisoqasaat maannakkut sinaaninngaanniit aamma aallartinnerliorlugu. Maannakkut Kangaatsiarmiut sinaani isimmippaat. Ai, ala. Isertingajavippaa. Minutsit marluk 30 sekundillu amigaataaginnalerput unamminerup naammassinissaanut Kangaatsiarmiut sisamaqaqqapput. Pisoqasaat Qasigiannguaneersut. Ataasiaqqasut. Ala. Lars Nielsenip. Karli Filemonsenimut. Karli Filemonsenip Aqqalu Zeebimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorlugu maannakkut Kangaatsiarmiut arsaq tiguaat. Pavia Siegstad. Iminut tunniussavarput kingumut. Ai, ala. Isertingajavippaa. Pisoqasaat saassussipput, Aqqalu Zeeb periarfissarsioraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Aammalu Pavia Siegstadip Jørgen Jeremiassenimit tunniuteriakkani iluatsinngikkaa maannakkut Pisoqasaat periarfissarsiulerput. Aqqalu Zeeb, ai. Tunniunnerliorlugu maannakkut arsaq animmat Kangaatsiarmiut. Lars Iversen. Lars Iversen, ai. Saaluarpaa målmandilli annaallugu 50 sekundit sinneruppoq. Taamaalilluni aamma Louis Rasmussen. Nummer 4. Isertitsivoq. Pisoqasaat marloriartillugit. Aap, ajunngilput imminnut. Uu, ala. Taamaalilluni unammineq naammassivoq. Utoqqasaat Kangaatsiaq sisamaqarlutik ajugaapput. Pisoqasaat marloriartut. Taakku naammassereermata taava tullinnguukkumaarput. Unamminerit qulissaat pulje 1-imiittut B-67 aamma S-68 hold 1. Taamaalilluta unamminerup tulliata aallartinnissaata tungaanut pauserallarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk.